Óra kurbani gorán né hoilé, hó Allah bái, hoódde né. Ó bái, kurbanir hotá hoilé tobbe dil mon fári zagói báiya. Mone hoódde goto bosór añár bái cóñço báiye kurbani goijjíl de yá, añár fuainné zaiyóre taráttun ek tukura maincó háibolla giyíl de obostát sommuk lal gorí sail. Aññí yálottí niyot gorí de ki de, guñço uggúa kurbani de añár fuaindóre keéngorí hábai fari. Aññí yálottí niyot gorí de ki, bái, kual fári giyói no faillám to e bosór. Honó buitta dóri dari ek bora tánik córik óiye omuk gorur maijjé, sai na, sai na e bosór. To zeén tenne agami bosór eggúa guñça goijjóm de. E bosór honó buitta ki goijjé bóle? Kiyólla goijjé de? Hallor rag gorí goijjé de yá. Goto bosór kurbanor gusto no de de yíanolla. E bosór báiyolla rag gorí ek borat honó buitta gorí felaiyí. Fuain suaindóre ó bái ar maincór dorozat zaito ditam no. Tóile fuain suaindóre hoçé zaito no de? Maincór dorozat. Tóile iín ki Allaré deháibolla goijjé de, náki fuain suaindóre fet baraibólla goijjé de? Aró bout manúic asé, ódo bái, kurbani gorón né? Bái, kurbani no goillé añár fuainné keén goríbo? Tuáñr góror dorozat zaiyóre gusto kúzi to. Fuaindóre kiyá sai óile ek borat gorá no foré no bái? Ei hísabe ek borat gorí felaiyí. Tóile yá haríkka sai goijjé de yá? Fuainde oinno bari zaiyóre gusto háibo de yíanolla. Yár agor gó kiyólla goijjíl de? Goto bosór gusto hái no fare de etolla ítarar ragor uore zaiyóre goijjé de. E niyot ín zodi táke de, tóile yían Allaré razi goríbolla goijjé de né hono? Noó. Etolla sorboprotom kurbani Allar dorbarot kobul óite niyottán beci foriskar ówa foribo, thík ki na hon na? Fasalli li rabbika wanhar. Nomaz ebong kurbani, ín beggúnor malik ekmatro hon? Allah. Allah. Allaré sontusti rakíbolla ín beggún goijjóm de. Alhamdulillah. Tolla kurbanor befare kessú añára alosona fúni loi. Sorboprotom añára héyal goijjóm de, ze manúic kurbani goríbolla niyot goijjé. Ki goríbolla hon sai? Niyot goijjé. Niyot goríbo de manúic íbar uore ki kurbani wajib óiye náki no óiye, yían ekká sai. Kurbani wajib óde sair dóronor maincór uore. Ho dóronor maincór uore hon sai? Ek lombor maze kurbani wajib óibo de nesabor malik óile. Dui lombor maze kurbani wajib óibo de gorib manúic uggúa kurbanir focu kinné de óile. Tin lombor maze honókiye zodi mannot goijjé de óile, eén hoiyóre mannot goijjé, añár ocúkkan bála óile, otóba añár bebcágan zodi aññí lafoman óile, aññí ek borat kurbani diyum, eén hoi niyot goijjé de óile, híbar uore kurbani ki? Háre ki hoór hoi no fari. Ya hodhoilla maincór hotá hoiyí de. Ó, sair lombor maze honókiye osiyot gorí giyé de óile, ó fut, añár mittúr fore samne aiyér de kurbanor cómoi yar maze Allah ek borat kurbani goijjó. En hoilé íbar malottún loiyóre kurbani gorón nan wajib. Osiyotor mosola lamba. Tobe yián buzáito saidde, sair dóronor maincór uore kurbani gorón nan ki óibo? Wajib óibo. Ér bútore ek lombor honnúa hoiyé de? Zibá nesabor malik óiye. Nesabor malik ki? Ek cilla, dui cilla, tin cilla óiye de, íbar malik óiye de na? Hé? Nesabor malik mani aññí onottún córno asé, cándi asé, thiañ asé, ittadi ziínoré zakator maze ba fitrar maze añára hísab nikac gorí gorí yar age zakat di félailam. Ehón aiccé de kurbanor cómoi, kurbanor cómor maze cándi dórile 52 bóri. Cándi hodún hon sai? Córnor nesabot zaile córno óibo de 7.5 bóri. 7.5 bóri córnor nesabot, cándir nesabot óile 52 bóri. Ehón 7.5 bóri córno, iín to añárattún no táke, edún córno kiyóttun no táibo, iín hoóñtte hoi faro né? Zodi córno baade thiañó nái, cándiyó nái, kebol córno asé de en zodi ódde óile, manúic íbattún córnor nesab dóra zaibo de. Bout manúic asé de, Hóde huzur tará cúkkuare jumar maze na boyan goijjé de, 7.5 bóri cónna tákile na, híbattín ki diya foribó? Kurbani diya foribó. Añáttun aijjó 2 bóri, 3 bóri cónna óiye de, aññí keéngorí kurbani diyum? Dóre de yían. Ín hoódde ze cómot córno baade cañdiyó nái, thiañó nái. Ehón córno olfo asé, cañdiyó olfo asé, thiañó olfo asé. Cómoiyanot córno ba cañdir ze honó uggúa nesab zodi furaiyé de ói, tóile aññí onottún kurbani gorónnan wajib óibo. Zodi nesab yían Zilháijja macór 10 tarík óile ók goi, 11 tarík óile ók goi, 12 tarík óile ók goi, yárfore thiañ no táile no tók goi, ehóno no táile no tók goi, 3 dinor bútore honó ek din zodi aññí one honó rohom 52.5 bóri córno kini fari de edún thiañr malik óiye de óile, cómoiyanot aññí onottún kurbani gorónnan wajib óibo. Ehón aá foredde cañdi hóde íba bóri hoçiya. Hísab nikac goríyore muftiyane keram ókkole e bosór baári gorí diyé de, 1714 thiañr dóre 1 bóri cañdi. Ei hísabe hísab nikac goillé 89,980 thiañ foijjonto aiyé. Mut 90,000 gua thiañ. Hotá buzá faijjí né hoó zane? Honókiyottún 90,000 gua thiañ óde, edún córno asé, ba cañdi asé, ba thiañ asé, ba tiníyan milaiyóre asé. Ebar buzá faijjí né hoó zane? Beggún besa kina óile 90,000 gua thiañ furaibó, endilla maincóttun kurbani wajib óibo. Ebar sinta gorí soón sai, somazor maze, elakar maze, wardor maze kurbani wajib no óiye de en honó manúic asé né? Sinta gorí soó na. Asé né? Duan goródde íbattú duanor malamali ín beggún hísab gorá foribó. Honíkiye goru 500 ainné bisibálla, ín beggún hísab gorá foribó. Honíkiyottún Indiyattú aibar somot mobail 500 ainníl, uggúa te bebohár goré, ar sairgúa manúic faile bisi felaibó, hín eçé hísab gorá foribó. Sinta gorí soón sai. Tóile kurbani wajib no óiye de manúic táibo fállar né? E hotálla ó bazi ól, kurbani goró. Hóde huzur, ehón kurbani goríle hottór gorá forer, hondilla gorá forer? Honíkiyottún zodi kuthi kuthi thiañ óiye, íbattú yó ek borat, ortát uggúa, uggúa íba sóol óile ók ba goru óile ók, onor issa onuzayi, one zodi sóol zurai faijjón de óile sóol goríban, zodi toufike dóre de óile goru gorón goi honó osubida nái, moc gorón goi, uñth gorón goi honó osubida nái. Kurbani wajib óiye mani ek borat kurbani gorá foredde, ek borat íba sóolottú óile ók goi, goruttú óile ók goi, kintu yián afzol de ek borat íba nize ekala uggúa gorónnan behétor. Uggúa gorónnan nize yián behétor kiyólla óiye, aññí zibá goijjúm kurbani, híbar maze oinno kiyé ar córik nái. Córik zettót nái, añár niyottánoré aññí kiliyar goríyoré aññí kurbani gorí faijjúm ki no faijjúm? No faijjúm? Fariyúm. Ya zodi aññí gorur maze kurbani dhúkki de ói, añár fúañre aró hozon asé? Enke no mate? Sózon asé. Sózonor monor maze ki asé nái, aññí zani né honó? No zani. Tóile zettót no zani, ítarar mon bout dhoilla óit fare. Kitabor maze asé de, honó uggúa maincé gusto háibar niyote kurbani goijjé. Íbar kintu no óibo de no óibo. Ere sózonor matár maze mattulor bari maijjé mane biya. Ítara gina ham no óibo ar. Ítarar kual fari giyé. Sát zonor bútore ekzon háram thiañ ola dhúkke. Ítar kintu no óibo de no óibo. Sózonor iíno ki no óibo. Etolla añár ibátte kurbani ki sát boratot dhukiyum náki ekzon uggúa diyum de? Íba uñth diyum de né moc diyum de? Íba dorhar goille sóol ók na uwa, osubida ki asé? Allaye mocor de uñth no sai. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allah hoódde, bonda, añár namot diba thík asé, kintu tuáñrar rokto ebong tuáñrar gorur gusto de mocor gusto iín añáttu dorhar nái. Iín Allah háibo de na? Jibrile 2-1 kezi loi zaile loi zaibo de, kiyá hoó? No mato ba? Loi zaibo na? Tóile Jibrile no nizaile Allah ó no háile, añára Allar namor maze zobe goijjum de, ere Allah hoódde, ولكن يناله التقوى منكم. Tuáñra añáre dhoraiyóre, añár sontuctilla tuáñra kurbani gorór ki no gorór yián saiyum de. Tuáñrar boro goru ibá aññí no saiyum, tuáñrar cóñço sóol ibá aññí no saiyum. Zibar mon feres, ibar dorbar, iballá buliyóre kurbani añár dorbarot kobul ói zaibo, alhamdulillah. E hotálla kurbani fottíke goríbolla cesta goijjum né, incállah? Ki, ki no mate, dui nai nam dóri hoiyum né, hon no ho. Beggúne gorí faijjum né, incállah? Allah beggúnore kobul gorí louk. Eçé sairjon no hoó amina. Tohón no de kurbani tu goli de bille. Ó mare, enken dhor. Dui lomborot, kurbani goijjum de sa, ekzone ekela uggúa goríbolla ki goijjum? Cesta goijjum. Onor goru dile yían onor befar. Mois dile onor. Mosjidor maze dan goríbar cót kiyé fen uggúa der. Ar kiyé hoóde mosjidot za asé beggún de félai, iman no hoór né. Éilla ari. Kintu añáttu kurbani wajib óiye de uggúa ek borat. Bad baki zin dir, ín aññí suafor aca gorí diddi. Alhamdulillah. E hotálla kurbani goríbolla, Allar hañsé kobul óibolla, ziyán gorír yían kobul ówa foribó ki no foribó? Kobul óite diyan córot asé. Kurbani kobul óite córot hoán? Ek lombor maze kurbani didde kurbani ín ekmatro Allar sontuctilla, Allare razi goríbolla, thík ki na hoón na? Allah hoódde bonda, "قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين." Ó nobi, tuñí ekka hoi do, nomaz añára halla foridde? Nomaz halla? Allalla. Kurbani giya? Ói na? Óra kurbani gorar né hoilé? Hó, Allah bái, hoódde né. Ó bái, kurbanir hotá hoilé tobbe dil mon fári zagói, ó báiya. Mone hoódde goto bosór añár bái cóñço báiye kurbani goijjíl diya, añár fuainne zaiyóre taráttun ek tukura manco háibolla giyíl de obostát sommuk lal gorí sail. Aññí yíanottú niyot gorí de ki de? Guñço uggúa kurbani de añár fuaindóre keéngorí hábai fari? Aññí yíanottú niyot gorí de ki, bái, kual fári giyói no faillám to e bosór. Honó boitta dóri dari ek borat anik córik óiye omuk gorur maze sai na, sai na e bosór. To zeén tenne agami bosór eggúa guñça goijjóm de. E bosór honó boitta ki goijjé bóle? Kiyólla goijjé de? Hallor rag gorí goijjé de iya. Goto bosór kurbanor gusto no de de yíanolla. E bosór báiyolla rag gorí ek borat honó boitta gorí félaiyi. Fuain suaindóre ó bái ar maincór dorozat zaito ditam no. Tóile fuain suaindóre hoçé zaito no de? Maincór dorozat. Tóile inki Allaré raháibolla goijjé de, náki fuain suaindóre fet báraibólla goijjé de? Aró bout manúic asé, "Ó bái, kurbani gorór né?" Bái, kurbani no goillé añár fuainne keén goríbo? Tuáñr góror dorozat zaiyóre gusto kúzi to. Fuaindóre kiyé sai óile ek borat gorá no foré no bái? Ei hísabe ek borat gorí félaiyi. Tóile yá haríkka sai goijjé de yá? Fuainde oinno bari zaiyóre gusto háibo de yíanolla. Yár agor gó kiyólla goijjíl de? Goto bosór gusto hái no fare de etolla ítarar ragor uore zaiyóre goijjé de. E niyot ín zodi táke de, tóile yían Allaré razi goríbolla goijjé de né hono? Noó. Etolla sorboprotom kurbani Allar dorbarot kobul óite niyottán beci foriskar ówa foribo, thík ki na hoón na? فصل لربك وانحر. Nomaz ebong kurbani, in beggúnor malik ekmatro hon? Allah. Allah. Allaré sontusti rakíbolla in beggún goijjóm de. Alhamdulillah. Allar nobi formar, "إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم." Allah honókiyór fet no sai. Bicál 3 lak tikka moic Allah no sai, 10 lak tikka goru Allah no sai, abar ekebare 5 lak tiañ diban de tiañ íno Allah no sai. Nobiye hoódde, "ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم." Lekin Allah saá de aññí onor ontorgán, aññí onor amollán, thík ki na hoón na? Ontorgán amollán saibo de. Etolla ó bazi ól, niyottán foriskar ówa foribo ki no foribo? Foriskar ówa foribo. Niyot foriskar óibolla Iín tin beggún bad, faile faile, no faile nai, Allar waste de faile ek borat, attiyo sozon, egana gucthi, dhakor dhukor manúic beggúne borat sorat gorí dile faile faile nai, no faile nai. Gusto eddin no hái dile osubida ki asé? Gusto no hádde manúic asé né kiya? Iín age accíl, kintu ehón nai. Ehón zon foti beggúnor uore kurbani wajib ói giyói. Ehón kurbani wajib zaiyóre bout manúic asé de, ek góror maze ekzone kurbani wajib óiye mone gorí ek borat de de. Kintu íbar bouwottu ze kurbani wajib óiye, íbar fuattu ze kurbani wajib óiye, yián tará no buzé. Fuaye duan goré. Fuaye ki goré de hoón se? Otóba fuaye oinno ruúdor maze bebsa banijjo goré. Otóba fua honó bebsar maze ki asé, fafnar asé. Fua íba bafor hánattún hána hát thík asé, kintu fuattún thiañ alada asé. Fua íbattún táite táite zodi 90,000 goi thiañ fua íbattún zoma asé de óile, duanor malamalar maze 90,000 thiañ furat de óile, bafottú zen kurbani donnan wajib, fuattú kurbani diya foribo. Tóile ekbar maze hobarat óiye. Dehón né? Abar bouwottin, foredde fuar maattin, bafor bouwottin. Hotá buzí faijjó né, hotá né? Meçamottin eri, meçamottin zodi ek bóri cónno táke, ebbe 10 ana cónno dóro, 10 ana cónno zodi táke de ói, alada 2,000 gua, 5,000 gua thiañ táke de óile, maiyafua íbattún lakor uore thiañ ói zagói, e maiyafua íbattún kurbani donnan wajib óibo. Tóile ekbar maze hobarat óiye. Ende gottiya miliye durmar sóol gua sesa sesa 3,500 thiañ ani gele kurbani dodde. Gottiya miliyore. Hodo huzur sóol gua diyé te bosór hotiya. Oh, ite kene tabbari me jilliya noile huzur 3,500 thiañ dile fili faittam. Ye 4,000 thiañ luwa bujjo to. Kiya? Hodo Ahmodullah zaiyore, hodo iba noile na are dis. En hoiye de tolla 300 thiañ bara diya bujjo to. 4,000 thiañ di bole ki diye diya? Kurbani diye de, ki aniyore? Sóol ani diyore. Fol ói giyé de, kurbani diya fore de tolla. Allah beggúnore hefazot gorouk, amin hoó. Bazil bosór hobar aiyé de, kurbani sair bar né fañs bar? Ó, accá, ekbar niki? Ekbar kurbani aiyé diyo, maiya dun sitting ai. Hé? Maiyare zodi barittún óurot bára der hoilé yó to ende gusto asto, mas tas beggún milailé yó to 15,000 thiañ hóros goré, naki no goré? Gan bazanar ayojon goillé yó to 30,000 thiañ hóros goré, uá. Ek borat kurbani dibolla himmot no der né? Ek borat kurbani yián dil mon kúla gorí goríbolla mone no sar né? Wajib ké sa forer. E dinor maze yáttu aró guruttofurno ebadot ar ki asé? Allar nobi formar, "ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم." Kiyamotor moidanot añára kurbani goijjum de íbar befare Allar nobi yar fore hoór. Tarfore yó Allar nobi hoódde, kurbanor din Allar hañsé sobsete beci priyo ebadot yián ki hoi faro né? Gorur golar maze kurbanir gorur, kurbanir sóol, kurbanir focur golar maze suri lagonnan, suri lagaiyore kurbani donnan, yáttu aró bole Allar dorbarot ar hono priyo ebadot táit no fare. Subhanallah. Endilla priyo ebadot. Yián aññí onottu goríbolla cesta gorá no foribo? Naki no foribo? Maiya barit aiyore hoódde, "Abbu, onor zamai aibo hoór, keén óibo diya?" "Tui aile uzi keén gorá foredde? Deci murgi aniyum, endilla ei singri mas aniyum, talafiya aniyum, dim tim aniyum diri." Hoódde, "Abbu, beggún thík asé ni, kintu onor zamai ekkán fosón goré de jinis asé ki? Háñci sóolor gusto ekká beci fosón goré. Iín beggún maze zedún thiañ no zaibo, háñci sóol uggúa kinte edún zaibiya." Toóu baforé hotá yián hoónor dara, bafottú thiañ no táile yó, bondúre telefón gorí hoódde, "Bái, aññí to bifodot badi giyói, 10,000 guá thiañ dibar no sa." "Keén óiye de?" "Uggúa sóol kina foredde." "Kiyá?" "Zamai aiyé de." Hoódde ki? "Goto hailla edún bazar sazar goijjó, abar ká sóol kina?" Hoódde, "Na, maiya hoiyé de bóle, zamaiye bóle beci háñci sóolor gusto háito sa. Ó bái, yiánolla uggúa sóol kinto saidde." Ar zonottún hozzo gorí, nizor maiyar zamaiye sóolor gusto há de yiánolla. Tarfor din bondúttu thiañ olar loi aníbolla cesta no goré. No goré na? Allah tabarak wa taala Idor din, kurbanor idor din, din yiánor nam ódde Idul Uzuhiya. Kurbanor idor din, hojor din no hoó, Yaumul Hoj en no hoó. Zilhijja mac, hojor mac en hoiyé de. Kintu din yiánor nam raikké de Yaumul Uzuhiya, ortát kurbani goré de din. E din yiánot Allah tabarak wa taalar hañsé sobsete priyo ebadot kurbanir focu zibá kinnibar golar maze suri donnan. Subhanallah. Rokto bóle meçit foribar age age Allar dorbarot kobul ói zagói hoódde. Alhamdulillah, hoó na. Meçit foribar age age. Sinta gorí soón sai. Endilla ekkán dinor maze aññí onottún kurbani goríbolla mone no sar? Mone sar né? Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoó. Faramor murgi uggwá 14 kidi aní zorai dile óibo na? Kurbani goríba de ki ki hoón sai? Hon hon focu hon? Só. Baade goru, moóic, uñth. Uñth óile abar dui mas siri félaiba sai. Uñth táke de Saudi Arobor zogotot, eçé asé. Dhaha, er fosime, ei saidé asé, uñth beser. Te añára kiyá no zai? Goru moóic, ín beggún ekí hukumor maze. Goru moóic to añára fai sob somoi. Sóol añára fai. Abar sóolor bútore beça asé, dumba asé, endilla bout dóronor nai niya, háñci maci beggún sóolor hukumot. Ín sair dóronor focu bicéc goríyore sóol, goru, moóic, uñth. Ítarar cóngka za asé ín eriya. 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík, cóinda sujjo dhufe foijjonto tinnán dinor maze añára e focu sairwar bútottún zibá di Allaré razi goríbar niyot, íbar nam óilde kurbani. Subhanallah. Hone giyé 3 din zaiyóre foror din, Saudi Arob duwar maze, Islami mamalikor maze kintu abar 13 tarikor dino gore. Imam Ahmod ibne Hambal rohimahullah, etair ebong Imam Shafi rohimahullah, ítarar ekkán mozhab ba ítarar ekkán silsila asé de, hóde 13 tarikor dine zaiyóre ki gorí fariba? Kurbani gorí fariba. Kintu ín añárar Imam Abu Hanifa rohimahullahar eçé noó. Añára 12 tarik foijjonto kéyal gorí né. Tóile yar fore zodi hone giyé uggwá guñça moóic zorar de óile, kurbani óibo né? No mato, óibo né? No óibo. Abar e 3 dinor bútore hone giyé uggwá guñça 15 kidi wala faramor murgi zorar de óile kurbani óibo né? No óibo. Kurbani óite diyan jinis laibo, thaim ó laibo, focu ín laibo. Tóile ínore zodi Allaré razi goríbar niyot gorí de óile, Allah aññí onor kurbani ín rokto meçit foribar age age kobul gorí felaibo, alhamdulillah. Añára bout manúic así de, biyari ól iriba, ó ma dalal ól, roudor maze ba bazaror maze tíyai no fare. Goru uggwá aní a gorí deháibo, hóde sai añctúa dat foijjé diya, añctúa no dóu uçíbattí. Hóde uzur añctúa fori giyé data. Honó boitta theli thuli di házar gua 500 tiañ háibolla dalali gorí, kurbanir goru ibá dat daitté diya hoi. Mani beha tura dahái de hon dat san niya. Mas bazar zare na hon asu saya. Ki tule duwa? Gala yan tule bade bútore hala óile uggwá, lal óile uggwá, nosa. Ho sona uzura. Ki dahá de hon zane? Yián hala óileyo, lal óileyo, ítar ham óilde mas biya bicí bála. Honódin honó mas biyari mas hóraf óiye de asé né? Hóde uzur, ar fottí din mas bicí din, tor aijja gín hóraf diyan hoiye de asé né? E dalal hódin bazare bazare gúri gúri hoibó de, ibá uzur, añára to maze foijjonto 2.5 bosór óiye sóna ya. Gal agore dahá de, ére zodi uggwá dat datitu. Íte 2.5 bosór óiye hoódde ítara tuáñra 2.5 macór dóno, íte no 2.5 gónta age ibá kini loiyé diya. Ó dalali gorí 200 tiañ, 500 tiañ faibolla. Keén dalal bari ki de bazi ora. Sóol ólaiyó fool ói zagói. Hóde sóiya, sóol ibá hóde, añára tuáñr maze 1 bosór óiye. Ibá hóde añár barir maze sóol biyé de uzur, duwa asé añáttu. Diye lagai. Honó boitta theli thuli kurbanot dhukai di feli fare fán, íte 200 tiañ dalali gorí hái fare fán, fet ibár maze dhukait fare fán, jahannamor tara eçé bútore añçait fare fán, ei hásin gorí diya. Allah beggúnore hefazot gorouk, amin hoó. Etolla sóol, dumba, beça ín 1 bosór farai ditiyo bosórot za forer, goru zin asé ín ditiyo bosór farai titiyo bosórot za forer, uñth zin asé ín 5 bosór farai 5 bosór ói gilói, 6 bosóror zoggo ói na. E foriman zodi boc óiye de óile, ín loi añára kurbani gorí farir. Te 3000 tiañ di sóol uggwá aniyóre kiyólla kurbani goródde bazi yal? Ín ki Allaré razi goríbar niyote gorér, naki manúic ólore honó boitta boóñt dibolla gorédde? Allah hefazot gorouk, amin hoó. Tóile kurbanor din aiyóre abar añára hodún zamela gorí de. Zeén zamai zettót aiccé, zamai boro uwáre telifón gorí ainní. Hoóde, "Zamai, tuñí hoçé asó?" Hoóde, "Aññí to Koksbazar aiccí diya." Hoóde, "Añár zeré fouware lóddo loiyóre, nati futti lóddo loi, ekkíni gorí eçé aiyó na ya." Kiyólla hoi faro né, zamai cóñço uwai de na, biya diye 3 mac age íba aiccé, íballá hána fina zettót goijjé. Íbareyó dhakiyóre ekebare solai de féle de ham. Tui te ekka guccá wala manúic. Hoóde, "Aññí yar age ebbar gilam de. Uggúa faromor murgi zorai de, eçé to théngar no de." Endilla ór gucthiya. Yá de tuáñra Abu Hamid aiccé, yá ítalla durus goré, durus goré de to goijjé, yá hoóde añáre dhakiyóre añálla to goijjé fán gorí hoóde cúndor gorí añáre to hába belo. Ebbe háitam no, guñça 2 bosór no aiyér. Dhakanor dara ho bosór no aiyé de. Añára uddúa musolman así de, kurbanor cómot ailé, kurbanor cómot ekebare goru uggúa zottót diyére akika ki gorí félaile kiyóni? Diye lagai. Ki gorí féla bóle? Akika. Kurbani goríbar cómot akika goríbolla yián saidde no bazel. 365 din, 360 din, ek thana Allar maze akika goríbolla rasta no raké? No raké? Te eçé ki théladhéli gorá forer? Théladhéli goille no óibo de noó. Jayez raikké, ofar gorá obostár maze goró, osubida nai. Kintu niyot aigá théladhéli goittám bazi ól. Zodi uggúa fua ói baade 7 dinor matár maze zodi Zilhajja macor 10 tarík foijjé de, otóba 11 tarík foijjé de, otóba 12 tarík foijjé de, sóol goru zin zora fore in zoro. Zodi fua íbattún honó din foijjé de noó, akika tái giyói de hísabe akika goríbolla saat diri, in kurban táiga thanathaní goittá bazi ól, kurbani wajib no óiye de en honó manúic nai. Cótor maze 90% manúicottún kurbani wajib óiye. Dóri dóri dil mon kúci goríyore, fatibu biha nafsa. Dil mon kúla goríyore kurbani goró. Edin kurbanir fozilot raikké de, edinor maze akikar fozilot raikké de no bazi ól. Edin kiyór fozilot raikké de? Kurbanir fozilot. Akikar fozilot to sob somoi asé. 7 dinor din goró, 14 dinor din goró, 21 dinor, sára zibon goró goi, zetún mone tún goró goi, háile hók goi, no háile no hók goi, maincóre dile do goi. Kurbanir gusto, akikar gusto, inor maze honó baza nai. Aññí hái faijjum, fuaye hái faribo, natiye hái faribo, attiyo sózon háile háibo, hái no fare de óile maincóre de félaibo, osubida nai. Hái no fari diba de nai, kúci gorí diba de? No mato. Kúci gorí de na? Naki hái no fari de de? Allah hefazot gorouk, amin. Honikka no de, hono kurbani no óibo de noó, akika no óibo de noó, óibo de. Kintu yián no. Musolman ekzonottún arekzonor hóbor giri gora foribo. Fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tarra. Kuranor maze tin prokar goijje kurbanir gustore. Ebong hadisor maze Allar nobi hoódde, "Kulu waddakhiru wa tasaddaqu." Eriye tin borat goijje, ek borat nize rakó, ek borat elakabacire do, arek borat nizor attiyo sozon zara asé tarare do. E bafe zodi kurbanir gusto bonton goron de óile Allar aró special borkot nazil óibo, alhamdulillah. Tolla kurbanor din manúic ókkole hába bazi ól. Ehón fottí zonottún kurbani wajib óiye de honikare hába no forer. Zar boitta te te gori gori zut gori hógoi. Yá ta gori saita fore. Uçó, tor sasar umma kurbani goijjé, ar mori adan der, gusto kán uaner. Uçá, ar zonore hoódde. Tor fui kurbani goijjé, ar nuaner ke uçó, ek kidi ane gusto. Ikka saita no fore fan. Allah añárare no de de ki asé bazi ól? Asé na? Allah añárare hoto cúndor gorí ore banai, hái loi fari fán, tiañ foicá borfur gorí diye. Allar hañsé cúkuriya goró, kurbani goró, uggúa no, duwá no, fañssúa no, baze zedún faro tedún goró. Allah añí onore agami bosór aite aite aró bec goríbar bebosta gorí dibo. Alhamdulillah. Tolla kurbani gorí faijjum né, incállah? Kurbani yián guruttofurno ebadot, yián kobul óite córot hoán? Duiyan, kurbani kobul óite córot hoán? Ek lombor, niyot ki ówa foribo? Saf ówa foribo na? Naki edin saf óile yián dui félaiban de? Yián dule saf ói zaibo na? No, yián dule ham no óibo. E bútoror mal íba dówa foribo de. Eçe to biri háite háite hala gorí félai keén gorí diba? Eçe faní dile ham óibo na? No óibo. Kurbanor cómot kurbani goró, Romzanor cómot ruza rakó, azan dile nomaz foitto aiyó, ín foriskar ói zaibo. Subhanallah. Ditiyo nomboror maze kurbani kobul óite tiañ íba halali ówa foribo. Ki ówa foribo hoó na? Halali tiañ ówa foribo, harami tiañ loire kurbani dile kurbani no óibo. Saiyó, harami manúic ólore onor boratot dhukaile do, onor borat íba no óibo. Ettólla thiañ íba ki ówa foribó hon sai? No mato. Halal, haram. Duwá cóbdo son sai. Haram. En hoilé uddú no bondó ne? No mato. Haram hon na? Nizor gá nize practice goron sai, mockó goron sai. Haram. En hoilé uddú no kúle ne bane? Tar mani haramor maze uth bondó rak. No hás, en hoódde. Halal hon sai? Uth kúle ne bane? Tuwai tuwai há, en hoódde. Halal in ho, Allar cóbdot foijjonto hoilla zut goi diye de hon na? Haram in borzon goro, boykot goro in. Haram in rasta ektiyar no goriba, íba loiyóre fet sala no foribo. Allah beggúnore hefazot gorok, amin ho. Tóile kurbani kobul óibolla corot hoán? Duiyan. E duiyan ham gori faijjum ne, incaallah? Kurbanir fucú ho kisimma? Sair kisimma. Di faijjum de hodin? Tin din. Bad baki akika di no fariba de noó, di fariba, ar ibátte akika no diyóre kurbani dibolla bebosta goro. Fariyum ne, incaallah? Allah añára fottí gore kurbani thaimor maze kurbani wajib ók ba no ók, fottí gore oñco grohon gori kurbani dit faribán kobul gori louk.